Shemai, yn y fideo hwn, dwi'n eisiau I ddangos sut I ddefnyddio yn iaith rhaglenni jQuery y ffwythiant each sydd dwi'n ffeindio yn eithriadol yn defnyddiol. Fel dach chi'n weld ar y sgrin, mae'r tabl gyda 3 res, ac hefyd mae'r botwm sydd yn galw Update Rows. Felly, pan defnyddiwr yn pwyso ar y botwm Update Rows, dwi'n eisiau rhyw fath o ffwythiant I casglu yr rhifau mynegau o'r bob un o'r chrestrau sydd wedi cael ei dewisrwydd. Drwy'r defnyddiwr yn clicio ar blwch checio. Fel hynny. Wel, I dechrau, yn gyntaf fy'n angen I ychwanegu yn yr tag ar gyfer yr botwm rhyw fath o benodiad sydd yn galw am rhyw fath o ffwythiant yn yr cod. Felly, dyma'r cod tardiad ar gyfer y botwm. Mae'r hynny tag input gyda'r penodiad type yw gyfatal ar botwm ac ar wynebedd yr botwm mae'r geiriau update rows. Felly, I galw rhyw fath o ffwythiant fy'n angen I ychwanegu y penodiad on click cyfatal dwbl dyfynodau ac yn y dyfynodau fy'n angen I ychwanegu yr enw yr ffwythiant sydd enghraifft rhywbeth fel update rows y gorcromfach gron ac hefyd cae cromfach gron gyda'r gorwahanod. Felly, mae'r cod hwnnw yn ei ysgrifenwyd yn yr iaith HTML. Felly, fy'n angen I ychwanegu y tag script I ychwanegu yr ffwythiant sydd yn ysgrifennu yn yr iaith JavaScript. Felly, yn yr tagiau script, sef y tag agor a tag cae, fy'n angen I ychwanegu y cod ar gyfer y ffwythiant sydd yn galw update rows. Ac hefyd, mae'r ffwythiant yn angen I wneud rhywbeth, enghraifft fel yn galw ar y ffwythiant alert I ddangos rhyw fath o neges. A'r neges yn gallu fod rhywbeth fel 111, y gwerth 111, a chyb y ffail. Wedyn, yn ôl i'r tudalen, gwasgu F5 I adnewyddu y tudalen. Dim byd yn digwydd o gwbl, felly dwi'n mynd yn ôl i'r cod tardiad ac mae'r problem gyda'r penodiad. Mae'n angen yr enw y penodiad I fod on click yn hytrach na click. Ac I baffael, mynd yn ôl i'r tudalen wefan, adnewyddu gyda'r F5. A dyna ni. Mae'r gwerth 111 yn dangos. Wedyn, ni'n angen I ychwanegu rhyw fath o hidlydd sydd yn gallu cachu unig rhestra sydd wedi ei checio gyda'r ddefnyddwyr. Felly, dyma'r cod HTML ar gyfer 3 rhestr yn y tabl. Yn gyntaf, mae'n angen I ychwanegu rhyw fath o benodiad I galluogi y cod I ddiwys bob un o'r bylchau checio. Ac yr ydyn ni yn gwneud hynny drwy'r ychwanegu penodiad arall, sef y class. Y class sydd yn galw enghraifft rhywbeth fel check box example enghraifft. Achub y ffail.
Wedyn, yn ôl yn yr ffwythiant ar gyfer yr update rows, roeddwn ni'n yn defnyddio y jQuery i dewis bylchau checio. Felly, gyda'r jQuery, rydyn ni yn dechrau gyda'r arwydd dolar, gyda cronfach cron agor, ac yn y dyfyniadau, rydyn ni yn ychwanegu yr arwydd ar gyfer dosbarthau neu clas, sef yr atalnod lawn. Wedyn hynny, rydyn ni yn ychwanegu yr enw yr dosbarthau sydd yn calw checkbox example. Felly mae'r holl llinyn sy'n dechrau gyda'r arwydd dolar ac yn gorffen gyda'r cronfach gron cae yn cynrychioli y dewisiad o'r pob un o'r cydrannau neu cyfansoddynau ar yr darlun wefan yma, sydd yn cynnwys yr penodiad gyda'r clas checkbox example, fel hwn yma. Felly, ar gyfer pob un ohonyn nhw'n, rydyn ni'n eisiau i rhedeg ffwythiant, sef ar gyfer pob un ohonyn nhw, rydyn ni'n defnyddio y modd neu trefn each, ac oherwydd mae'r gair each enw yr ffwythiant i prosesu pob un o'r dewisiad sy'n wedi cael ei ffeindio, rydyn ni angen i defnyddio y cronfachau cron, agor a cae, yn gorffen gyda'r gorwahanod, oherwydd mae hynny un llinyn o orchymyn yn yr iaith JavaScript neu hefyd jQuery, ac hefyd ar gyfer pob un o'r canlyniad yn yr ffwythiant each, rydyn ni angen i defnyddio neu mewn gosod ffwythiant hefyd i ymdrin ar yr gwrthrych sydd yn bodoli yn ffwythiant. Fel hwn. Felly, i ddechrau, ar gyfer yr enghraifft yma, rydyn ni'n gallu jyst yn dangos rhyw gwerth yn pob un o'r canlyniad, er enghraifft gyda'r defnyddio yr ffwythiant alert, ac yn alert, rydyn ni'n gallu yn dangos y cymwysiad o'r tag. Y garddus sydd yn cynrychioli y gwrthrych o'r canlyniad, a felly y penodiad yn y HTML i dangos y cymwysiad yn y tag, yn y gwrthrych. Felly, ar rydyn ni nawr angen i achub y ffail, mynd yn ôl i'r dudalen wefan, adnewyddu, pwyso ar y botwm, ac efer pob un o'r 3 rhes, mae'r gwerth yn yr tag gwag, ac mae hynny yn cywir. Oherwydd, os ydyn ni edrych yn y tag ar gyfer blwch checio, dydyn ni yn gwybod mae'r tag yn cynnwys dim byd o werth. Ond, os ydyn ni ychwanegu y penodiad value, cyfartal, ac wedyn ychwanegu gwerthoedd yn y penodiad, fel 1.1, ac ar gyfer yr ail rhes yr un peth, ond 1.2, ac ar gyfer y trydydd rhes 1.3, achub y ffail, ac wedyn angen i mynd
i'r ffwythiant update rows ac yn hytrach na cechu yr inner HTML rydyn ni yn cerchu y penodiad value fel hynny, achub y ffael, mynd yn ôl i'r tudalen, adnewyddu, pwyso ar y botwm, a dyna ni. Mae hynny yn dangos y gwerth o'r bob un o'r res ar gyfer y penodiad value. Ond os ydyn ni yn clicio i dewis just er enghraifft 2 ohonyn nhw, ac felly clicio ar y botwm, mae'r problem gyda ni, achos rydyn ni'n yn unig yn eisiau ddau res sydd wedi ei cael ei dewisid, nid y cwbl tair ohonyn nhw. Felly, i datrys hynny, rydyn ni angen i mynd yn ôl i'r ffwythiant, ac rydyn ni angen i ychwanegu ymod newydd sydd if this.value this.checked dangos yr alert. Nôl yn y dudalen adnewyddu, pwyso botwm, dim byd yn digwydd oherwydd doeddwn ni eto wedi dewis unrhyw un o'r res. Felly, os ydyn ni yn dewis cyntaf, pwyso y botwm, a dyna ni. Os ydyn ni yn dewis yr olaf, pwyso botwm, ac mae'n hynny yn dangos yr olaf hefyd. Os ydyn ni yn dewis y tair ohonyn nhw, a dyna ni, mae'r tair ohonyn nhw yn dangos hefyd. Felly, gyda'r gweithrediad hwn, sydd yn defnyddio ffwythiant each, oddi wrth dewisydd yn yr iaith jQuery, rydyn ni gallu adeiladu gweithrediad sydd yn fwy cymhleth i prosesu data, er enghraifft fel i dod o hyd o ba res yn y tabl i adnewyddu yn y cronfa data. Dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Diolch am y gwylio. Tan y tro nesaf, hwyl.